Mwadzuka bwanji malawanzanga kwenda kulikonse kumene muli. Yeah. 15 days yasala. Anthu azungulira mitu. Anyway, mwina anthu sakutha kumvesa chifukwa chake chipani cha UDF, UTM yasiya MCP ndikuyamba kulimbana ndi DPP. Chipani chomwe chikusogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu sakuchiziwa. Mtengo okuti mango mulibe. Anthu sanga ugende. Nzosateka. Mukazaona kuti chipani akuti ndi cholamula. Koma zipani zina zotsutsa zomwe zili nawo pa mpikisano zasiya kupanga za chipanicho. Muziwe kunena kuti ulamuliro watha. Mtengo umene mulibe mango. Chipani chowina ndi DPP. Izi sizodabwitsa, izi ndizoyenera kuti a DPP muyambe kusangalala. Sizokuti somuzidandaula kuti ayayi UTM chifukwa chani kulimbana ndi adati. UDF chifukwa chani kulimbana ndi adati. Imene ndi ansa inu afa plomira chosa zaiphwekesa. Imene yapsa zaiphwekesa. Imafufuza mmene zisankho zikuyenera utani kukhalira. Andikwa ine namba kumada nazo khawa koma no. Ndamba kunyadira. Abo pamene nathaunu kuzindikira una kuti chipani cha DPP ndiye chomwe chikutenga dziko. Zizindiro zake ndiziti zimenezi. Inu Kabambe akalimbana ndi chipani cha MCP. Chipani cha MCP kuli chani? Iye Kabambe akuziwa kuna chipani cha MCP chagwa kale. Ndi azikalimbana nacho kuti chata. Akulimbana ndi chipani chowina. Ndi olo zinena kuti ayi ndani wathu ndi chipani cha MCP amene tikufuna kuchichosa bomba. Chipani cha MCP cho ngakhale iye Daliso Kabambe ndi chipani cha UTM achina Mai Patricia Kaliati akuziwa kuti chipani cha MCP cho chinagwa. Chomwe akuyang'ana iwo akuziona kuti ulamuliro ukupita ku chipani cha DPP, ukubwerera ku chipani cha DPP. Ndiye mukuona ngati akamaenda misonkhano angamakambeza cha mapropaganda angabwere nawo sangapitise mapropaganda ku MCP. MCP yafa. Nyama yathamangisidwa yafa. Akuthamangisa nyama ya moyo. Izi ndi chisangalalo kubanja la DPP. Pamene mungathe kuzindikira kuno kuti ino ndinu number 1 pa sakwezi. Ndinu number 1 pa sakwezi. Mtengo omwe uli ndi zipaso umagendedwa. Zipaso pano zili mtengo wachani wa DPP. Chifukwa mukuona anthu sakugona tulo ndi DPP. Ndi izizo sizodandaulaso misonkhano umapita makadandaula misonkhano kumalimbana ndi kuwayankha amene wawa uteko akuyenera kuti azipita misonkhano asiye manifesto awo ajawo amene ife tinabwera pano kuwayamikira kuti aya UTM ayi yapanga launch manifesto ajani kuti abwino nabwera nalankhula chifukwa inetu ndimalankhula straight mosayang'ana so chani kuti mosayang'ana mbali. UTM mene inayambira zinthu inayamba bwino kumapanga focus pa manifesto awo misonkhano pafupi yarurumuka kokucha ija araona kuti game ikupita ku DPP chifukwa chasiya chipani chomwe chinaphera mtsogoleri wawo akalimbana ndi DPP. Akulimbana naye chifukwa chani? Kuti mukafufuze zifukwa zake muzoona kuti DPP ndiyo mweli pa number 1. Sukale nzomwezo ru basi. Ndiponso mafolamu inu amafolamu a DPP ndalekani kulimbana ndi chani kuti ndi chipani cha UTM. Chipani cha UTM icho chikuwaziwisa anthu kunena kuti owina ndi Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa kulimbana naye. Talekani maonena kuti ife ndani wathu tonse ndi MCP ayi awawa UTM aona komwe kukupita ku sogoleri. Ku MCP sangalimbane nako MCP inafa. Yafa kale mango mulibe.
sanga agende mondodo mmene mujamo mango mu MCP atakalekale au genda ntengo umwe ni mango ndipo genda ntengo umwe ni mango pa masiku angu sala 15 yo mango sangati mango sangati tasi ni sizo akaniza suya yazinkana alimbana ndi professor Atapita Mutharika ndizaka tukunena pano pa 2 years now anthu akuna professor Atapita Mutharika asaime wakula koma anthu sakulano sakumva ndi ayishwa una kuti chifukwa kuti UTM timasiku tasalati yamba kupanga za professor Atapita Mutharika anthu angakasinthe maganizo awo kwa professor Atapita Mutharika chifukwa china kuti UTM ikupita pa msonkhano makalankhula zimene zichazo zikungwapungulira mavoti okha ngati amayenera kuti apeze mavoti 500,000 pano patumira pano paramba kuthamangira ku 300,000 chifukwa imene chato ndi yolimbana kupita pa nsanja makanena ya professor Atapita Mutharika malo mosakaza chipandi cha DPP pamene akuzisakaza okha pachoka mavoti ambiri anthu pano ndithu asiya kupereka chikhulupiriro kwa chipani cha UTM kumaganizano mina 2030 pano pachinga zalowe mboma achiona kuti ndi chipani cha chibwana foza pa tikamanda za pa 16 pandeli samakambe zimenezo ndiwo asamaloreso zimenezo chipani cha UTM sichingatenge dziko lino pa 16 September olo kukhala pa namba 2 sinzosatheka mwina sakachita masewera maiko usi uja asunthapo pa namba 3 pacha abwerepo ndi maiko usi not my word chibwana player wabwino opanda ziganizo akukakalanya nthawi yokuthaita anaziyamba bwino misonkhano yabwino pena paliponse ife umaona kuti mwakabambe musogoleri UTM nthawi yake izatenga chani izatenga mpando yaluza direction the DPP ndi chipani chomwe chikulowa pa 16 September pano kapa 16 September pano palibe amene akwanisa 50+1 koma zindikirani kunena kuti chipani cha DPP ndi yomwe chikulowa malo mwa MCP for MCP ikuchoka zimene zine musazikayikire musaganizireso amalo mwa chipani china chipani MCP mwanyona chupita mmuzi mja we magalimoto anthu amizi muli anthu amizi ambiri amene ndithu atenga nthawi osama amapita kaona kuti misonkho ija magalimoto akuti apita ni misonkho yathu aja ndi ati ndi anthu amakhamukira amene uja kangoona kuti anthu okubaja ndi agula izi ndizi anthu aja amapita misonkho amene uja akaona mbava zomwe zaonongadi misonkho yathu ndipo umene uja amakapangadi confirm kuti no ndipiti osewu I think idi misonkho ya 25 kusakazika chimene chota kuona anthu MCP yapita DPP sangalalani ndi Daliso Kabambe akumenyerani kampeni komanso chimenecho ndi chizindikiro chonena kuti mu mtengo wa DPP muli mango tetezerani zipaso zanu.